Am resymau hylendid, mae'n wirioneddol bwysig eich bod yn glanhau y manicinau cyn ac wedi ei defnyddio. Cyn i'ch dosbarth gyrraedd, rhowch 2 sychwr glanhau wrth ymyl pob manicin. Un i lanhau wyneb y manicin cyn y sesiwn ac un ar gyfer wedi'r sesiwn. Diogelwch eich hyfforddeuon, dylid newid y pibellau awyr plastig wedi pob sesiwn hyfforddi. Os oes ychydig funudau gennych ar ddiwedd eich sesiwn, gallwch gael y dosbarth i wneud hyn cyn iddynt adael. Mae'n haws newid y bibell awyr pan fo'r manicin wedi ei ddadchwyddo, ond os yw amser yn bryn cyn eich sesiwn nesaf, gallwch ei newid tra bo'r manicin yn parhau yn llawn awyr. I ddechrau, tynnwch y pibellau awyr a ddefnyddiwyd. Rydym yn argymell eich bod yn defnyddio menig i wneud hyn, ond byddwch yn ymwybodol efallai y bydd gan rai bobl alergedd i latex. Dadgliciwch un ochr y wyneb i gael at y bibell awyr. Tra'n dal y ddisg blastig binc, tynnwch y bibell awyr yn ysgafn oddi ar y wyneb gan ddefnyddio'r fodrwy dynnu. Os digwydd i chi rwygo'r ddisg binc allan, peidiwch â phoeni gan fod modd ei glicio yn ôl i'w le. Nawr, dadfachwch y bibell awyr o'r pwyntiau cysylltu eraill ar y manicin a thynnu'r bibell awyr allan. Mae modd gwaredu rhain, felly dylent fynd yn syth i'r bin sbwriel. I osod bibell awyr newydd, yn gyntaf, cliciwch y bibell i'w lle ar y ddisg binc y tu ôl i'r wyneb. Gan sicrhau ei fod yn fflat ac heb fod tro ynddo, bwydwch y bibell awyr o dan blat y frest a'i wthio drwy'r pwyntiau cysylltu ar y manicin. Cofiwch glicio'r wyneb yn ôl i'w le hefyd. Mae'n bwysig gofalu'n iawn am eich offer fel y gallwch gael y defnydd mwyaf posib allan ohono. Gan ddibynnu ar ba mor aml y byddwch yn defnyddio'r manicinau, mae'n bosib y bydd yn rhaid i chi adnewyddu'r wynebau os byddent yn treulio neu'n cael ei difroddi. Os byddwch yn rhedeg allan o eitemau, gallwch archebu mwy gan Lardal Medical. Gallwch archebu wynebau newydd, pibellau awyr, sychwyr glanhau a nwyddau traul eraill gan lardal.com, ac fe gant ei cludo i'ch drws. Mae'n syniad cadw cofnod ar faint o sychwyr glanhau a phibellau awyr sydd ar ôl gennych, felly os byddwch yn rhedeg allan, bydd digon o amser gennych i archebu mwy cyn eich sesiwn nesaf.